Sou an häerzlech wëllkommen zu dësem Video. Hei informéieren ech Äerch e bëssen iwwer Socken mat Häerz, wat mer do plangen, wat mer do virhunn an firwat mer dat iwwerhaapt alles maachen. Wéi ass Socken mat Häerz iwwerhaapt entstanen? Dat ass mol eis éischt Fro déi eis mer stellen. Ech hu mer hei och fir meng éischt Kéier een Ziedel zesummegesat, wou ech wierklech do d'Themaen hunn. An sech mécht ech en dohinner halen, wéi se kucken. Jo, wéi ass Socken mat Häerz entstanen? Socken mat Häerz ass dohier entstanen, wou dat ech d'lescht Joer ëm dës Zäit ongeféier d'Iddi hat, ee 24 Stonnen Livestream ze maache fir de gudden Zweck. An jo, d'lescht Joer war et halt ganz knapp, mä ech hunn einfach vun heiheem aus mam Computer hei hannendrun einfach opgeholl an dat gelivestreamt. Do krute mer och gutt Suen zesummen. Déi Suen sinn och alleguer beim Télévie gelant. Do hunn ech nach een Ziedel, wou ech dat beweisen kann, wann der dat gären gifft gesinn. Dann hunn ech op mäi Blak gekuckt. Jo, wéi gesot, dat war d'Zock mat Häerz, wéi et entstanen ass, wat mer d'lescht Joer gemaach hunn. Wéi gesäit dëst Joer aus? Jo, dëst Joer ass et erëm ee Livestream vu 24 Stonnen, de 15. an de 16. Abrëll 2017. Mir hunn ee Raum, wou mer dat maachen. Dat heescht, mir wäerten alleguer zesummen an engem Raum sëtzen. Mat eisen Computeren a mir wäerte Blödsinn maachen, mir wäerten 24 Stonnen spillen, Blödsinn maachen an Äech amuséieren, hoffe mer mol. Wee si mär? Ma mär sinn de Claudio aka Teikel, deen der op eiser Facebook-Säit heiansdo schreift, de Kim, de Kim, de Joël an ech aka Arabio, ech mengen dir sidd op mengem Youtube-Kanal oder halt op Facebook, wou der dëse Video gesitt. Sou, Fro Nummer zwee ass dann, wou, also wéi an wou geet dat Geld hin? Also där kënnt spenden iwwer, also ech hunn een Account bei Tipeeestream, do kënnt der dann iwwer alles Méigleche spenden, iwwer Paypal, Paysafe, Mastercard, Visa, ech mengen och iwwer Iwwerweisung kënnt der spenden. An Där kënnt och T-Shirten kafen. Mir hunn do e Sponsor, deen T-Shirten fir eis hierstellt mat Logo vum Zock mat Häerz. Ech blenden se vläit eng Kéier hei an, d'T-Shirten. Déi kënnt der och kafen. An wéi maacht der dat? Ganz einfach, där spent einfach 15 Euro an där sot, jo, déi 15 Euro sinn fir den T-Shirt. An dann schreift der d'Gréisst hannendrun, wéi eng wëllt an wéi een Logo der der wëllt. Ja, wou geet dat Geld dann alles hin, frot der iech och bestëmmt. Ma dat Geld kënnt fir d'éischt op mäin Paypal Account. Vu mengem Paypal Account iwwerweisen ech et dann op mäin normalen Account, also mäin normale Bankkonto hei zu Lëtzebuerg. An dann gëtt et vun do iwwerwisen op bei den Télévie. Sou, elo hunn déi meescht vun iech wahrscheinlech och vum Télévie schonn héieren. Mee wëssen net genau wat dat ass. Ma Télévie ass eng, jo, Télévie ass eng Organisatioun déi selwer Sue sammelt fir Kriibs ze bekämpfen, also fir d'Fuerschung unzedreiwen fir Kriibs ze bekämpfen. Am Spezielle mécht dat den Télévie bei Leukemie, dat heescht dat ass esou a sech Bluttkriibs, wann ech mech net ganz ieren. An hei zu Lëtzebuerg sinn elo 2.000 Diagnosen pro Joer bei Kanner an Erwuessenen, wou gesot gëtt, jo du hues Leukemie, wat natierlech scho scheisse ass. An dofir sinn ech der Meenung, mir mussen deenen hëllefen mat Spenden oder och mat. also mat Sue spenden oder och Stammzellen spenden. Ech weess net ob der dat schon wosst, mee an den héifegsten Fäll kann een Leukemie behandelen mat enger Stammzellenspende. Dat heescht der mellt äerch bei DKMS un an do musst der esou eng kleng Speichelprobe ginn an si wäerten dat dann aus. An dann kucken si obs du mat engem iwwereneen passt an da kriss de bësse Knochemark entnommen, also erausgeholl an dann kann deem Mënsch mat souvill vun där gehollef ginn, wat och schonn mega gäil ass. Wat ass Leukemie? Leukemie ass Bluttkriibs, wou sech déi wäiss Bluttkierpercher sech vill méi. vermehren wéi déi rout. An de Problem ass einfach, wann et vun deene rouden manner ginn, gëtt manner Sauerstoff duerch d'Oderen gepompt, manner Sauerstoff fir de Kierper an dorunner kinn da méi Infektiounsrisikoen, et huet ee méi, et ass ee méi schwaach op der Broscht, de Kierper kann net mathalen mat deem wat ee mécht an ee gëtt en einfach krank. An wann een krank ass an huet een keen Immunsystem méi, dann da kann all Mënsch, all kleng Gripp een ëmbréngen. Dofir ass Leukemie och relativ schäiss, ne? Wat kanns du maachen? Du kanns all denge Kollegen, denger Famill, jidderem deem s de kenns Bescheed soen, dat mer de Livestream maachen an nach dësen Video deelen, liken an wann s du nach Froen hues zum deem ganzen Livestream an whatever, kanns du och nach hei an de Kommentarer oder op Facebook kanns du däin Kommentar, deng Fro stellen. An da soen ech där scho villmools Merci fir deng Hëllef an da gesi mer eis am Livestream. Äddi an ciao ciao!